Ашальчи Оки. Та бадӟым городын. Та бадӟым городын, югытэсь уйёсын, оломар луэ уг лу ӝытумме усеме. Шонересь ульчатӥ, изъюртъёс вӧзъёстӥ ветлӥсько уй шорозь, пыдъёсы жадьытозь. Мон вӧзтӥ калыкъёс туж уно ортчыло, туж уно ортчыло, оломар куарето. Мон, удмурт ныл огнам, малпасько ас поннам лыдъёсме, тэльёсме, кыдёкысь гуртъёсме. Та бадӟым городын, югытэсь уйёсын, ӝожомем сюлэмам кылбуръёс ӝужало. Оломарлы соос та ӝокыт городын салкымын быдэсмем сяськалы укшало. Ашальчи Оки. Туж бадӟым кузьымме. Мон тонэ яратӥ, собере кузьмаськи пужъятэм ӵушконъёс, чебересь янчикъёс. Мон кузьмай туж уно, гажанэ, котьку но. Берпумаз мон кузьмай туж бадӟым кузьымме, туж бадӟым кузьымме, пӧсь, ӟырдыт сюлэмме. Пужъятэм ӵушконме, чебересь янчикме, тон басьтӥд ваньзэ но, яратӥд котьку но. Берпумаз но басьтӥд мынэсьтым кузьымме, мынэсьтым кузьымме, пӧсь, ӟырдыт сюлэмме. Марлы бен басьтыса, пыд улад тон лёгад туж бадӟым кузьымме, пӧсь, ӟырдыт сюлэмме. Куддыръя. Ашальчи Оки. Куддыръя мылкыдыд шунды кадь ик лякыт, куддыръя нош луэ сьӧд уй кадь ик секыт. Куддыръя сюлэмыд тылэгыр кадь ӟырдыт, куддыръя нош луэ лымы кадь ик кезьыт. Куддыръя кылъёсыд буртчин кадь ик небыт, куддыръя нош луэ боды кадь ик чурыт. Куддыръя тон туж ӟеч, куддыръя тон туж лек. Куддыръя кылдысин, куддыръя тон ведӥн. Куддыръя кылыныд тон бурдо кариськод, куддыръя мынэсьтым осконме быдтӥськод. Ашальчи Оки. Даур. А малы ке луысал, кыдёке кошкысал, дуннеез котыртысал, ас шудыме шедьтысал, кутыса берыктысал та пинал даурме, кутскыса воштысал та пересь бамъёсме, пурысьтам йырсиме нош ик сьӧд карысал шугулысь сюлэмме, мон шудӥсь карысал. Ой, ӧвӧл амалы нош пинал луыны, ӧвӧл ук кужымы даурез вормыны. Толалтэ сяськаез чик уг лу поттыны, ортчылэм даурез уг лу берыктыны.